Ad d-ilin yid-neɣ inebgawen n lḥerma i tṣebḥit-agi, Mass Budawed Racid ara d-yilin d aɛeggal d win i yellan ɣef uqerru n tmehla uheggi n ikayaden si tmehla n ttrebga dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Lxir, mreḥba yes-k gar-aneɣ. Mreḥba. Sslam ɛlikum. Am akken ara d-yili yid-neɣ Mass Cabub Samir, netta i d-ilhan dima s iwellihen i warrac anda ara sɛeddin ikayaden-nsen, wamek i ilaq ad ddun deg ikayaden-agi. Mreḥba yes-k, Mass Cabub Samir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Am akken ara d-yili yid-neɣ Mass Burbia Abderrahman, lxir, mreḥba yes-k, netta d aselmad dagi deg uɣerbaz n Faḍma n Sumer. Sslam ɛlikum. Mreḥba yes-k. Akken iɛuzz Rebbi. Ad d-nawi awal ɣef ukayad n lbak, akken i neẓra yesɛa azal-is, u imawlan ttḥadaren aṭas ɣef warraw-nsen, wala daɣen d ilmeẓyen neɣ tilmeẓyin i yettheggin i ukayad-agi n lbak, nettmenni-asen afud igerrzen. Ma nezwar-d kan yid-k a Mass Budawed Racid, amek i d-ittili uheggi i ikayaden-agi, akken neẓra dagi di lwilaya n Tizi Wezzu aṭas les centres d'examen ay yilin i lmendad i wakken ad steṛḥben s warrac-agi. Mreḥba yes-k. السلام عليكم. Bon, تحية طيبة لكم ولجميع من يستمع إلينا. Bon, في بداية الأمر، يجب أن نقول أن البكالوريا ما هو إلا امتحان أو اختبار عادي. لا داعي لإقلاق التلاميذ، وإنما هو امتحان عادي. وعادة ما يكون البكالوريا في كل سنة في متناول التلميذ المتوسط. أما فيما يخص مديرية التربية، فهي الآن تضع اللمسات الأخيرة، وهي مستعدة كل الاستعداد لاستقبال التلاميذ يوم 11 جوان إن شاء الله، سواء على مستوى توزيع الحراسة أو مع زملائنا شركاء في الأطباء أو الحماية المدنية أو التغطية الأمنية، كل شيء على ما يرام. Ncallah ahat ad tɛeddi di tegnatin yelhan. Akka d-tenniḍ, yewjed, ixxamen akk wejden i wakken anda ara sɛeddin inelmaden akayad n lbak ass n 11 di juin 2017 di lehna. Mačči aṭas, azal n 10 ayyam ara d-iqqimen. Akka d-tenniḍ, d akayad am netta am yiḍ, ur ilaq ara imawlan ad tqellqen, ur ilaq ara inelmaden ad tqellqen. Di ṛṛay-inek, nɛawed-it-id tikkelt iɛeddan mi d-nexdem ɣef ukayad n BEM, daɣen s lḥedd di lehna. Di ṛṛay-inek, deg waggur n Remḍan, xas ulamma ulac ajdid ara d-yilin deg waggur n Remḍan, meɛna amek ara nili yid-sen, ahat min lǧanib nnefsi, neɣ si lǧiha n tnefsit, amek ara nili d inelmaden? على كل حال، في هذه السنة عدد المترشحين راهو كبير وكبير بزاف، يعني مقارنة مع السنة الماضية، بحيث عندنا 20955 مترشح. يعني من بين هذا 20955 مترشح للبكالوريا متمدرسين وأحرار، فمنهم الأحرار عندنا 6055 أحرار، وموزعين على 70 مركز إجراء على مستوى الولاية، 70 centres de déroulement. حقيقة هذه السنة البكالوريا يعني جاء في وقت، في شهر رمضان المعظم، وكما هو معلوم في شهر رمضان التلاميذ عادة ما يكونوا يعني في حالة قلق أو في حالة ضغط، ولهذا يعني احنا على مستوانا هناك يعني من يتكفل بهذه العملية على مستوى كل مركز، بحيث خصصنا على مستوى كل مركز فريق طبي، وكذلك مستشار التوجيه والإرشاد المدرسي. هاد الناس هم المعينين pour l'apaisement تاع القلق بالنسبة للتلاميذ. Ncallah ad ɛeddint tegnatin akken ilaq, akka d-tenniḍ, llan les candidats libres, wala llan daɣen wigad yellan deg iɣerbazen. Azal n 20950 inelmaden ara yerzun ad sɛeddin bac dagi di lwilaya n Tizi Wezzu, 70 ixxamen anda ara sɛeddin, ixxamen ikayaden i yettuheggan, u llan akk ttawilat i yettuheggan. Akka t-id-tenniḍ, xas ulamma deg waggur n Remḍan, lameɛna ncallah ad ɛeddi di tegnatin yelhan. Mass Cabab Samir, ad neqqim yid-k ɣef, akka d-yenna, le bac, d akayad am netta am yiḍ, ur ilaq ara ad tqellqen, qqimen-d 10 ayyam. Di ṛṛay-inek, amek ara yili? Tazwara, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tazwara, ur ilaq ara ad tqellqen, akka d-tiniḍ, ad tqelleq ciṭuḥ, ilaq ad yili, xaṭer le stress, ça fait partie du travail. Mais d'ailleurs, c'est quoi le stress? À chaque fois bnadem ad yesɛu lḥaǧa importante dans la vie, automatiquement yetqelleq. Tagi yiwet. Tis snat, le stress, il augmente les capacités physiques. Donc, c'est scientifiquement, il y a des hormones ttpussint lɣaci ad yexdem. U diɣen tikkal, qqaren-ak à chaque fois on commence le travail, le stress ad yekkes leɛqel, leɛqel. Avec l'émission, inchallah, ad nessefhem annect-agi-nni. Meɛna uqbel annect-agi kan, ẓriɣ belli mazal J-10 pour le bac. Ur ilaq ara nettu diɣen tikkal les élèves ara yesɛeddin le BEM. Donc, les conseils d-nenna ass-agi-nni ɣef le bac, c'est valable pour le BEM. D acu kan ad nemmeslay lḥaǧa importante, les examens-agi, c'est surtout les parents. Nemmeslay-d yakan abrid-nni iɛeddan ɣef le BEM, ad nuɣal ad d-nini les mêmes paroles. Concernant le BEM, zemreɣ, les examens, zemreɣ ad m-d-iniɣ le stress des parents, il est plus, d netta i imeqqren mliḥ ula l'enfant, surtout un adolescent, ama d wid n CEM, ama d wid n lycée, ttabsorbin le stress-nni. D'ailleurs, yukan testeqsiḍ les élèves akka tura, akka k-yenna ccix, effectivement, l'examen, c'est un examen simple. D acu kan, azal-agi s-nefka aṭas, nsemɣer-it mliḥ, nuɣal nettugad-it. D'ailleurs, les élèves, tura ma testeqsiḍ, ad k-yini ur yugad ara le bac, akken yugad le résultat du bac. Donc, il y a toujours les attentes des parents. Xaṭer, en fin de compte, pour eux, si l'enfant échoue, c'est la famille qui a échoué. Donc, ha-t-an, yeɛni, le stress i yellan, yettxemmim lɣaci. Ɣef wayagi, ad s-nini i yinelmaden, inchallah, au cours de l'émission, on aura le temps de vous donner des conseils pour travailler. Akka ad neqqim dima yid-wen, nextar ad yili yid-neɣ Mass Boulbiya Abderrahman, akken nuɣ tanumi yid-k, nxeddem tidwilin srid ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ahat aqelleq-agi, ma nezmer, amek ara yekkes sɣur unelmad? Wakka i d-nniɣ i d-zwareɣ deg wawal, yeɣli-d deg waggur n Remḍan, acḥal ayagi ddeqs iseggasen-agi ur d-iɣli ara ukayad n lbak deg waggur n Remḍan, amek ara yili wannect-agi di tnefsit unelmad? Tazwara, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Racida, yeɛni, yelha tadwilt-agi tamezwarut, yeɛni, d listiɛdad, déjà ma yessel akkagi un parent, awelleh-agi, naṣa'iḥ, aslen ass-agi, ama d lwaldin, ama d widak ay sɛeddin akayad-agi n lbak, d lḥaǧa iɛawnen aṭas, s lxuṣuṣ nekkni nettwali akkagi, yeɛni, akked ssen, yeɛni, aseggas, le stress irennu, lqalaq-agi ibeddu s leɛqel cwiya, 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 yella win yetqelliqen ara, arma yewweḍ-d ccher-agi n lbak, n ukayad n lbak, juin irennu. Llan même kra akka merra merra i d-yettasen, inelmaden ar ɣur-neɣ, kini yewweḍ-d yesɛa la boule d'angoisse. Lqalaq-agi mi d-hedreḍ fell-as, d lḥaǧa ilaq ad nehder fell-as. Ad yuɣal ula d la respiration difficilement. Yehder-d, yeɛni, Mass tura belli merra merra yelha, n ṣṣeḥ, lameɛna ur ilaq ad idipasi la limite-ines n lqalaq-agi. Ɣef annect-agi ula di ddin ar ɣur-neɣ, daymen, yiwen, ula d Rasul sallam yella yetɛawad billah, lqalaq, أعوذ بالله من القلق-agi. Aqelleq-agi ilaq ad yili kan azal kan i ilaqen, i wakken ad d-yawi ayen ilaqen. Yeɛni ad d-yawi le côté positif, ur yettɣul ara négatif. I tazwara, lwaldin ur ilaq ad rnun, amek i d, yeɛni ad nwali rubbama, yeɛni ad s-rnun i uqcic-agi ay iruḥen yesɛeddin, ilaq ad d-tawiḍ tant de résultats, ilaq ad t-id-tawiḍ akka avec la moyenne-agi, abadan, ilaq ad s-inin, ncallah, kečč i txedmeḍ a mmi, keččini tɛetbeḍ, ncallah Rebbi, yeɛni, ad k-iɛawen, i wakken ad iṣub le côté-agi n uqelleq n l'élève. Waṭas, tagi, par expérience, nehḍer-asen akkagi deg ukayaden, après une journée, 2 jours, yuɣal iṣub lqalaq-nni. Ɣef waya, xaṭer le côté-agi nnefsi, d wagi i d ṣṣeḥ, ula di ddin ar ɣur-neɣ, yelha, wala rubbama ad nuɣal ɣur-sen ttawilat i d-yesɛa di ddin. Liṭmi'nan-agi yettawi-d tterkiz, ma yili yiwen muṭma'in di lḥaǧa. Ama di lɛibada, ama di lḥaǧa yexdem, ad d-yawi tterkiz, ad irekez mliḥ, tettruḥu ta lmeɛlumat, ad yuɣal ad yettkel mliḥ ɣef acu i d-yewwi n lmeɛlumat, ad yesɛu ttawakkul-agi ɣef iman-is, ttawakkul ɣef Rebbi subḥanu. Lwaldin ḥwiǧen acu ilaqen, rubbama ten-id-nɛawed nini, d ddeɛwat lxir, tedɛun, ad ɛawnen, akka, rubbama ad nuɣal ukla wanect-agi, ayen ilaqen, amek ad nbeddu akked inelmaden-agi, ncallah, i wakken ad sen-nessaram nekkni, ad t-id-awin akk akayad-agi seg wass-agi, u ad d-rnun ad d-cerfen, ncallah, lwilaya n Tizi Uzzu, amek yeɛni, am yiseggasen iɛeddan merra. Nruḥ dima yid-wen, i kunwi i ɣ-d-isellen akka i tṣebḥit-agi, ama d imawlan, ama d inelmaden, ha-tt ar deqqal ad bɣun ad seqsin, neɣ ad ttekkin di tedwilt, si teswiɛt ɣer tayeḍ, ɣer ilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Ad nehḍer ɣef wussan les examens, neɣ ukayad-agi n lbak, wamek ara d-yili wahil, ufraq n wahil, acḥal n wussan daɣen-nni yilin, amek yella lbernameǧ, الامتحانات, Mass Budawed Racid. قبل الإجابة على السؤال، حبيت نعقب برك شوية على الشيخ، معليش. فيما يخص القلق، لأن هذه الظاهرة راهي ظاهرة يعني منتشرة. وحنا في وقت وين لازم التكفل التام بالتلميذ المترشح سواء البكالوريا ولا ال BEM. حقيقة التكفل يبدأ من الأسرة قبل أن يصل التلميذ إلى حجرة الامتحان، وين يوجد على كل حال من يتكفل به نفسيا. إنما التكفل الحقيقي يبدأ من الأسرة وكيفية استعداد هذا التلميذ للامتحان، سواء من حيث التغذية، سواء من حيث النوم، وخاصة نحن في هذا الشهر الكريم، وين التلميذ يعني تعود التلميذ على السهر، وبالتالي نصيحة للأولياء في la veille تاع l'examen، يدوا ولادهم للنوم يعني في الوقت المناسب حتى ينالوا قسط من الراحة. وبالتالي أنا نظن أن هذه نقطة هامة وهامة جدا، ونحن كلنا أولياء ونحس بما يحس به أبناؤنا. السؤال أستاذة؟ Bernameǧ, ahil ikayaden, amek ara yeddu? Ad yili ass n 11 di juin, amek ara yeddu, amek ara tferqem sswayeɛ? العملية البكالوريا تمتد على مدة 5 أيام، ابتداء من 11 إلى 15. 11، 12، 13، 14، 15. الانطلاقة في الصباح إن شاء الله تكون على الساعة 9 صباحا. وفي هذا الصدد، يعني، هذه النقطة مهمة ومهمة جدا، وين على الساعة 9، حقيقة، يعني، par rapport للسنوات الماضية، كي كان الامتحان ليس في شهر رمضان، كان على الساعة 8. إن الآن على الساعة 9، وين التلميذ، يعني، normalement يوصل في الوقت المناسب، وحتى، يعني، لا نحرم التلميذ من البكالوريا، لازم يوصل إلى المؤسسة على الساعة 8، لأن هناك ترتيبات تقوم على مستوى المؤسسة. Tanemmirt, akka d-nniɣ, azal n 5 iyam ara d-yili ukayad n lbak, 11 arma d 15 juin, u ad teddu akken ilaq lḥal, u ad bdun ɣef 9, lameɛna ilaq ad awḍen, akka d-tenniḍ deg wawal-ik, ad awḍen ɣef 8, wakken ad yili uheggi, ad ruḥen s ttawil-nsen, ur tettun ara tiɣawsiwin, neɣ ala, Mass Samir Cabub, axaṭer tura tettawiḍ la convocation, tettawiḍ, tettun ara daɣen i lekwaɣeḍ-nsen, ayen ara ten-iǧǧen. Effectivement, tura ẓriɣ, les derniers jours, il y a toujours, donc, uqbel ad sfeḍeɣ wanect-agi, mazal d-nniɣ-d, mazal d 10 iyam i les révisions. Donc, étant donné que les élèves akka atnad, isem-is, arrac atnad deg uxxam i llan, donc la famille joue un rôle important di la préparation psychologique. Tagi yiwet, tis snat, di la période-agi-nni, ẓriɣ belli les révisions de fin d'année, ce n'est qu'une mise à jour. Donc, ilaq ara bnadem ad k-yini, je n'ai rien fait. Nettqeṣṣir d igerdan akka di lakul, ad k-yini ur bdiɣ ara la révision, ur bdiɣ ara, ur ssineɣ ara. Alors que c'est faux. Yesɛa les connaissances, il a tout. Yeqqim-as kan ad yexdem une petite mise à jour. D'ailleurs, di les 10 jours-agi-nni, on va voir, ma kan cṭuḥ, ad d-nefk un petit programme i d-yeqqimen akka, ad yili mecṭuḥ. Tella lḥaǧa kan, ilaq ad yessenqas. Akka, ma d-qqimen 3 jours, akken nezra BEM akka 3 jours, dinna ad yessenqes mliḥ lxedma, u ad yefk azal akka kina la récupération, ama d iḍes-agi, ama d l'alimentation, bien sûr, deg yiḍ, ad yexdem lmakla-ines. Donc, s leɛqel, s leɛqel, ḥaca ma le jour J. Le jour J, dagi medden, timsal-agi, effectivement, il y a des détails, balak des détails, c'est l'importance, mais yesɛa azal mliḥ. Mi d-nniɣ la veille de la veille, la nuit, il faut toujours avoir, il faut préparer tout. C'est la convocation. C'est la carte d'identité, c'est le stylo. Akk le domaine-agi, il faut le préparer et prévoir aussi le transport. Certes, le ministère, apparemment, ils ont fait une instruction dans ce sens. Mais toujours est-il, il faut toujours préparer les examens. Donc, il faut tout préparer. Wakken le lendemain, inchallah, ad iɛeddi l'examen-ines dans de bonnes conditions. D awal i tṣebḥit-agi ɣef ukayad n lbak, ussan-ad nehḍer-d ɣef le BEM, dɣa nihni ad d-ilin ass n lḥedd di lehna, nettmenni-asen afud igerrzen. Ad neqqim akka yid-wen s teɣzi n tsaɛet arma d 11 ɣer yilemsawacin 12 90 44, ilemsawacin 12 90 41, ma tebɣam ad tekkim ar deqqal yid-neɣ. تفرغوا لمناسككم. جيزي ترافقكم خلال عمرتكم. مكالماتكم المرسلة ابتداء من 25 دينار للدقيقة فقط عوض 200 دينار. استفيدوا من عرض 50 دقيقة ب1200 دينار صالحة لمدة 7 أيام، أو 120 دقيقة ب3000 دينار صالحة 15 يوم. شكلوا النجمة 100 دياز. عرض ساري إلى غاية 8 سبتمبر 2017. جيزي، معاها تقدر. Taɣuri. Taɣuri. D timlilit n tmussni d unadi d leqraya. D tamuɣli ɣef uḥric uselmed n lḥirfat d leqraya s umata di lwilaya n Tizi Uzzu. Tadwilt n tɣuri beddemma i ukayad n lbak ara d-yilin, mazal-aɣ 10 yam di lehna, ass n 11 di juin, ad qqimen ad sɛeddin akayad n lbak i wazal n 5 iyam, u ilaq ad ilin ɣef 9 n ṣṣbeḥ, akka i d-yenna yid-neɣ Mass Budawed Racid, netta i d-ilhan seg ikayaden-agi, u d tasqamut uheggi ikayaden si tmehla n ttrebga dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, akken ara d-yili yid-neɣ Mass Cabub Samir, netta i ɣ-d-yefka aṭas iwellihen beddemma imawlan wala d inelmaden i ɣ-d-isellen, ur tqelliqet ara, u ad yili wahil azal n 10 yam-agi, amek i ilaq ad ddun lakked wahil-nsen. Ad yili yid-neɣ Mass Burbia Abderrahman, netta d aselmad di tesnawit n Faḍma n Sumer, dima d awal ɣef uqelleq-agi, neɣ mi yella-d cwiṭ akkagi sɣur inelmaden. Mass Burbia, ad neqqim yid-k, kečč i yettɣiman akked inelmaden-agi, dima yid-sen, ama d arrac, ama d tullas. Acu i d iseqsiyen i d-seqsayen, i d-ittuɣalen s waṭas meqbel akkagi ukayad n lbak? Ṣṣeḥ, yeɛni, aseqsi i d-ittuɣalen aṭas ussan-agi i iɛeddan, rubbama mi d-yeɣli di Remḍan. Madam, yeɛni, ur ẓran ara amek, yeɛni, ma d-nniḍ yiwen, ur yeẓra ara amek ad teḍru yid-s, madam yuẓam, asekkiz ma ad irekkez, ur yezmir ara ad ifad, ad iruḥ ad isew direct, neɣ ala, yeɛni, wagi yella, n ṣṣeḥ aṭas, yeɛni, aṭas i d-iposan les questions, même bien avant, nnan-d a ccix, est-ce que nezmer ad t-nečč, ur nezmir ara, acu ad d-tiniḍ a ccix, min naḥya ccerɛiyya. Xuṣuṣ nekkni, yeɛni, d iselmaden, u même temps, yeɛni, nettekka di timsal-agi n tcerɛit, fa nekkni ilaq ad nẓer belli, madam yeɣli-d aseggas-agi di Remḍan, tamezwarut, l'année passée, yeɣli-d tani di Remḍan, asmi iɛawden akken i lbak-nni, donc, sɛeddan-t, uẓamen, walan normal, zemren-as, et ainsi de suite. Peut-être llan des cas akka, yeɛni, ṣṣeḥḥa-nsen, c'est un autre terkiz i t-iččan, wagi d tamanna, normal, xaṭer mi kecmen di lḥala anda helken, helken ur zmiren ara, ɛadi, wagi ula d Rebbi sebḥanu, nniɣ-asen nekkini, tamezwarut, Remḍan-agi, t-id-ifka Rebbi wakken ad iɛaqeb wigad ixeddmen, xaṭer mi medden xeddmen di Remḍan, medden ttruḥun ar ṣṣeḥra, medden sɛan, yuɣal normal. Walakin madam yiwen iwalef ara, i d lproblem. Aṭas i yesɛeddan ussan-agi i iɛeddan, ma d-nniɣ di Caɛban, uẓamen. Fkiɣ-asen, yeɛni, kra n, akkagi des expériences, uẓamen, bac kan ad sen-nekkes lxuf-agi. Uẓamen. U sɛeddan le bac blanc di Caɛban, amek i neẓra, uẓamen. Aṭas n les élèves, nniɣ-asen xedmem l'expérience, ad twalim belli d lḥaǧa isehlen. U, yeɛni, yettɛawanen, ulac deg-s ugur. Lameɛna, daymen ad d-nini belli ddin yeǧǧa yiwet tewwurt, uma neqqar nekkni ḍarura. Tebda tawwurt n ḍarura, anda yiwen ma yella ur yezmir ara, waḥed yeɣli, yiwen kada, yečča-t, iḍelli kan, yiwen deg ubrid, Yenna-yi-d a ccix, yella yiwen d axeddam deg ucunti, ur yezmir ara, yekfa-yas nnefs. Yenna-k iruḥ yeswa aman. Est-ce que wagi yerẓa Remḍan? Ur t-yerẓ ara. Xaṭer ur yesɛi ara nniya i wakken ad t-yerẓ. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ur yesɛi ara nniya wakken ad yerẓ taxatemt n Remḍan. Au contraire, nekkni ɣur-neɣ daymen Remḍan, il est sacré, yeɛni ttqeddisen-t ar ɣur-neɣ. Lameɛna, nniɣ-as wagi ur yesɛi ara nniya, yečča-t, ad t-iɛewweḍ. يعوضه يوما آخر. Mais amek i d-yenna Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, فعدة من أيام أخر. D wagi d aseqsi, a Racid, i d-yettuɣalen aṭas, bac ad s-nekkes ugur, ad iẓer yiwen belli ma yella yewweḍ yiwet lḥala n ḍarura, yeǧwez fell-as i wakken ad iruḥ ad isew cwiya n waman, mbeɛd ad ikemmel, ad ikemmel, di sewkan ad ikkes, umi neqqar nekkni ضرورة تقدر بقدرها. Mačči lmakla yečča, ad ikkes, ad ikemmel akken ad t-iɣrem, ussan n Rebbi ad d-ilḥun, ncallah. Ncallah, الدين يسر, u Rebbi i d-iqqan akkagi, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Tanemmirt, ad qqel ad nuɣal dima yid-k. Mass Cabub Samir, ad neqqim ɛecṛ ayyam-agi, ad d-thedreḍ aṭas, ama imawlan, ama inelmaden, di ɛecṛ ayyam-agi, amek ara nexdem? Donc, concernant imawlan, tella yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-id-iniɣ ass-agi, nniɣ-tt-id yakan déjà. Concernant, llan tikwal imawlan xeddmen chantage i warraw-nsen. Ad s-yini, ma yella ur d-tewwiḍ ara l'examen-agi, ad k-yeḍru waya. Teḍra-yi-d tagi en pleine conférence, les élèves n CEM dernièrement. Effectivement, nniɣ-d iman-a, une fille qui pleurait. À la fin de la séance, tenna-d baba, yenna-yi-d ur ttpasiḍ ara, ad kem-ctixreɣ. Donc, awfan a Rebbi, les parents, ils vont positiver le discours-nsen. Acuɣer mačči d le contraire ara s-tiniḍ? A mmi, akka i k-yenna ccix, ce n'est qu'un examen, ma tewwiḍ-t-id lɛali, ma t-id-tewwiḍ, c'est pas une fin du monde. U ma tewwiḍ-t-id, ad k-fkeɣ une petite récompense. C'est comme ça qu'on doit, yiwet, tagi yiwet. Tis snat, les parents, ilaq ara ad ttxemmimen deg umkan n mmi-tsen. Atan le problème qui se pose des fois, imi qqaren ttɛewwiḍ-nni. Les parents ttxemmimen deg umkan n warraw-nsen, il impose ayen ttxemmimen nutni ɣef warraw-nsen. Ilaq ad teǧǧeḍ agrud-nni, surtout avec l'adolescence tura, ẓriɣ l'adolescence, c'est l'âge de la folie, il est contre tout le monde. Donc l'âge-agi-nni, ilaq awfan a Rebbi, xas le parent icontrôle-it, ilaq ur yettarra s lexbar. Je peux le contrôler bla ma yerra s lexbar. Ilaq ara bnadem ad t-iɛass, parce qu'il y a des parents, généralement les mamans, ad tafeḍ, ar yessensent, sincèrement, d nutenti i s-d-ixeddmen le stress i warraw-nsen, notamment les mamans. Ad tafeḍ tɛuss-itt, ilaq ad kem-d-afeɣ i ṭṭabla, ilaq ad teɣreḍ, alors que la fille, elle est là, mais elle fait rien. Pour elle, quelqu'un qui yella di ṭṭabla ixeddem, netta c'est faux. Ilaq ad t-ɛasseɣ amek ad t-ɛasseɣ, je peux, ur s-ttekkseɣ ara kullec, même di la mémoire, pour mémoriser, parce que le problème des élèves akka tura, c'est la mémoire, akken ur ceffuɣ ara. Gar lecɣal i yettaǧǧan lɛebd ad yecfu, c'est le repos. C'est le repos, il faut se reposer, tagi yiwet. Tis snat, ilaq ad yissin amek ara réviser. Ma d-nniɣ ad réviser, bla ccek tura commencer les révisions. Netta la première des choses à faire, c'est préparer akk le matériel n lxedma, c'est-à-dire aseggas kamel yeɣra, ihegga-d akk, il a bien organisé acu ara iɣer, sin akin ad commencer les révisions. Comment réviser? Bac akken ad cfuɣ. Tazwara, qqaren-ak imusnawen, la concentration, mi ara teqqareḍ akkagi, ma tconcentriḍ, 50 à 60 minutes, pas plus. D'ailleurs, ma tṛumarkiḍ di la classe, ccix balak iṛumarki, ma taweḍ ssaɛa ɣir 5, tafeḍ igerdan commencen ttbujin mliḥ. Donc, même les enseignants, c'est des gens qui ɣran la psychologie, ils sont toujours avec les élèves, ẓriɣ belli xeddmen lxedma-nsen akken ilaq lḥal. U d'ailleurs, les examens-agi, en plus des conseillers qui seront, ara yilin les centres d'examen, nekkni bla ccek ur nettili ara di la classe, ad nili di berra, lameɛna ccix-nni yellan di la classe, il a un rôle important. Et très, très important. Je connais un enseignant, qu'est-ce qu'il m'a dit dernièrement? Une élève, au moment de la composition, l'enseignante, elle était, kecmeɣ, necraḥeɣ, gerrzeɣ. Le fait necraḥeɣ ɣer ugrud-nni, ben, il a travaillé la fin de séance, yenna-d, "Saḥit, madame, vous m'avez vraiment aidé." Donc, le rôle de l'enseignant aussi, les grimaces. Les grimaces, awal lɛali. Taḍsa, donc, ufan Rebbi, mačči lḥaǧa nefk ccix, ẓran ccɣel-agi, xedmen la psychologie, ɣran annect-agi. Donc, asen-kksen aqelleq, ad t-iwali kan ad ifreḥ. Ad t-iwali kan ad t-ikkes. D'abord, ilaq ad ḥsun belli ur llin ara dagi wigi ad ten-ɛassen. D'ailleurs, awal-agi ḥares, ur t-ḥemmlen ara lecyax. Yelha ara. Akini mačči d lḥares, ruḥ dagini, d amwanes, c'est vrai. هناك إجراء، كي كاين الشيخ لان إجراءات، دي هضر في لاستكا شطوح. Mais toujours est-il, ma ruḥeɣ ad sɛeddiɣ, ad xedmeɣ ayen ssneɣ. Xaṭer mačči lfayda di ssineɣ kullec. Lfayda ad sxedmeɣ ciṭuḥ-nni ssneɣ. Le bac, l'examen, avoir l'examen, c'est avoir 10 sur 20. Le 10, c'est la moyenne de 20. Pour avoir cet examen-là, il faut être préparé psychologiquement. Ad tissineḍ kra, u ad tissineḍ des connaissances, quelques méthodes de travail. Ma d-nniɣ la préparation psychologique, c'est la confiance en soi. Il faut partir ad tamneḍ s iman-ik, u c'est prouvé scientifiquement belli lɛebd i yesɛan la confiance en soi, i yettwalin iman-is s wayen lɛali, même di ddin yella qqaren-ak تفاءلوا خيرا تجدوه, icba-d Rebbi lɛebd-agi yetfa'el ccɣel-agi-nni, ad t-id-yaf. Tagi yiwet. Tis snat, le stress. Le stress, nehḍer-d fell-as aṭas. Netta, c'est tout à fait normal ad testressiḍ, mais comment faire maintenant? Tazwara, amek ad d-ibin lɛebd yestressin? Ad tafeḍ di lehdur mi ara ihedder yesqewqiw. Tidi. Tidi, ad tafeḍ tidi. Ad tafeḍ, donc il y a des changements biologiques. Après, sin akin ad uɣalen, le moral-nsen ad yuɣal, il commence à perdre confiance. Donc, d tigi timsal, nekk ad s-iniɣ, melmi réviser, akka tenniḍ waḥed 60 minutes neɣ d acu, il va prévoir une pause de 10 à 15 minutes, pas plus, ilaq ara la récupération, parce que c'est pas un repos meqqren. La récupération, elle ne doit pas dépasser le temps de révision. Mais ilaq ara ad igzem akk leqraya. Exactement. Tu travailles, récupération, travail, récupération. Ilaq ara ad yexdem à chaque fois, il y a des élèves sexdamen plusieurs, aṭas ḥwaǧ mi ara qqaren, pour eux, ilaq ad yeqqar imir, ilaq ad yecfu imir, ilaq ad yemmekti la leçon, netta ruḥ-as s leɛqel, s leɛqel kan. Bien sûr, après 4 heures de travail, il faut toujours prévoir, ma d-tiniḍ, lweqt n la récupération. Mi d-nniɣ yakan zgelli-nni, ur ttḥerrimeɣ ara agrud ad yekkes kullec. Ad s-kkseɣ kullec. Le sport ixeddem 2 tsaɛtin i ssmana, ad ixdem kan ssaɛa. Yesɛa isem-is l'internet, d'ailleurs, dagi ad d-mmeslayeɣ, puisque hedreɣ fell-as. Kini, je propose, certain temps, qqareɣ-as, maɛlic ad tconnectiḍ ciṭuḥ, mais de préférence, c'est le moment-agi-nni, il faut éviter. Éviter parce que aṭas la propagande i yettilin akka tura, je préfère ne pas la dire d acu-tt, wakken ur tt-sselḥuyeɣ ara nekkini di antikat, parce que la propagande ma tɛawdeḍ-tt-id aql-ak tettekkiḍ deg uxeddim-nni, ad sen-d-iniɣ ur ttaket ara l'importance annect-agi, concentrez-vous sur votre travail, et puis le jour J, tagi c'est très important. Il y a des élèves, tagi ad ḥeḍreɣ di lycée, yiwet tikkelt di Tmizar, il y a des élèves, akka, la propagande, comme quoi il y a un sujet qui est la méthode-nni en philosophie. Imaginez-vous, les élèves-nni se sont concentrés, ɣran la méthode, ɣran le texte-nni, ḥefḍen, akka qqaren, ad ḥefḍen. Ruḥen-d avec l'idée pour répondre uniquement sur la copie. Une fois fetḥen-d la copie, ufan-d mačči d ayen akken i ttimajinen d-ufan, acu sen-yeḍran? Yeḍra-yasen un choc, et c'est la boule de neige après. C'est tout l'établissement qui... Pourquoi? Et pourtant, yukan iruḥ s l'idée ad yexdem, icba-d Rebbi, il a tout le temps la mémoire, la mémoire. Kra n wayen teɣriḍ daxel-is, tagi, c'est des données scientifiques, kra n wayen i tjemɛeḍ daxel la mémoire-inek, ad tafeḍ dinna. Akka, tagi d leqraya n ṭul useggas, ṭul useggas inelmaden-agi qqaren, u iban, yella wacu yellan akkagi di la mémoire-nsen, neɣ deg usmekti-nsen, yeggra-d ttawil amek ara d-uɣalent tiktiwin-nni, amek ara, wa d-uɣal ilaq d tikti-nni i teḥwaǧeḍ, xaṭer twalaḍ llan iseqsiyen, tusma ad d-ffɣen ɣef wacu teḥwaǧeḍ, Mass Cabub, bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal-ik kan, yiwen useqsi d amecṭuḥ, temgarad les capacités neɣ gar inelmaden, les mémoires-agi, kul yiwen amek iceffu, kul yiwen daɣenni la méthode i yessexdam neɣ d acu. C'est tout à fait normal. Lfawariq lferdiyya llant. Llan di la classe, llan les élèves, ad tafeḍ yeqfez mliḥ, llan wiyaḍ xuṣṣen ciṭuḥ. Il y a aussi le facteur de la famille, le capital culturel de la famille. Tawacult i s-d-izzin tleɛɛeb rôle important deg wannect-agi-nni. Mais une chose est sûre, ilaq ad ḥsun lɣaci belli win ara irebḥen l'examen, mačči ur yesɛi ara lecɣal extraordinaires. C'est des trucs ordinaires. D acu kan, d netta i t-développé s les méthodes simples, i wakken ad t-yesnerni. En plus de la confiance en soi, il y a des méthodes timecṭuḥin kan, il peut. D acu, c'est l'organisation. L'organisation fait gagner du temps, la confiance en soi, la concentration, akk timsal-agi-nni ttaǧǧant lɛebd ad yexdem. Teqqim tura, tenniḍ ccfawat. Tazwara, d acu d leqraya? Étudier, c'est quoi? Étudier, c'est ad d-tawiḍ l'information, la mémoriser, et puis la restituer. Mais la mačči akken tella ara tt-terreḍ. Donc, ad tjemɛeḍ les données, parce que la mémoire, c'est quoi? Il y a la mémoire. Elle stocke les données. Ad tejmeɛ les données, comme l'ordinateur, tura tefkeḍ les données. Il y a le système, le cerveau, il va utiliser les données bac ad tent-yessexdem. L'exploitation des données. Mais les données, teqqim tagi yiwet, tis snat, les données-agi ad tjemɛeḍ di la mémoire-inek. Nekkni ma nesɛa kan les micro-ordinateurs, nejmeɛ les données-nneɣ, tikwal nregwi-ten akk. Donc, il suffit de les organiser dans des dossiers, deg uqerruy-ik, i wakken ass azekka ma ak-d-ifk ccix lḥaǧa, ad tt-txedmeḍ. Donc, on a besoin, neḥwaǧ ad norganiser iman-nneɣ wakken ad nejmeɛ les données, u neḥwaǧ ad nessexdem la réflexion wakken ad nessexdem les données-nni. Teqqim-d tura, amek ara truḥ la mémoire? Parce que la mémoire, la mémoire courte durée, ذاكرة قصيرة المدى, tagini, amek ara tuɣal à la mémoire longue durée? Amek ara tuɣal mbeɛd la mémoire du travail? Bla ccek nesɛa kmana tura, llant lecɣal necfu-yasent deg wasmi mecṭuḥit ar ass-agi, parce que ḥuzant-aɣ mliḥ. Donc la mémoire, wakken ad tɛeddi i la courte durée, ar wanect-nni, laqent-as aṭas les paramètres. Tazwara, l'attention. Ma teqqareḍ, ilaq ad tefkeḍ lbal-ik, ddehn-ik. Tis snat, la répétition. La répétition, c'est quoi les exercices? C'est-à-dire, tikrar. D'ailleurs, qqaren-ak, ma yella ur tɛawdeḍ ara une information pendant 20 jours, ad tekker ad truḥ. Ɣef wayagi, ufan Rebbi, il y a toujours une petite mise à jour, akken. Il y a aussi, mi qqaren, la classification. C'est-à-dire, ma teɣreḍ lḥaǧa, ilaq ad tfehmeḍ qbel acu teɣreḍ akken. Wakken ad tesxedmeḍ. Taneggarut, bien sûr, il y a d'autres méthodes, akken yeǧǧan ad txedmeḍ, qqaren-as la mémoire visuelle. La mémoire visuelle, c'est quoi? Tesɛa azal-is mliḥ, mliḥ. Zemreɣ, par exemple, ad k-yini yiwen, la carte géographique n Ṭṭalyan, la fait justifier le moyen, c'est un boutillot, et puis comme ça, nekkini xedmeɣ la carte-nni. Il y a la mémoire auditive. Ṣṣut yezmer ad k-id-yesmekti lḥaǧa. Ass-nni ccix efk-id les conjonctions de coordination, ad kent-id-fkeɣ, mais avec un son. Mais oui, donc orni car. Mais au cas d'une car orni, donc il y a des techniques comment améliorer. En plus de ça, il y a deux paramètres pour mémoriser. Il y a l'alimentation. L'alimentation, bien sûr, tura d Remḍan, ɛla kulli ḥal, yezmer bnadem di leɛzir-nni ad yečč ciṭuḥ kra, mačči ilaq ara bnadem ad yestuqet aṭas, mais ilaq bnadem ad yečč les sucreries, u surtout aman. Dernièrement, aman fell-as. Aman, ilaq la nuit-nni, bnadem il doit prendre aṭas n waman, même en plein examen, il faut prévoir des navettes n waman, mačči bac ad swen, mais xaṣṣen ad ssirden ciṭuḥ. Il y a aussi le sommeil. Le sommeil est très, très important. Aṭas les élèves akka tura, la perte de mémoire, c'est le sommeil, manque de sommeil. Donc, ɣef wayagi-nni, ilaq ad fken azal akk i ccɣel-agi. Iḍes yesɛa azal-ines aṭas, u akka d-nniḍ ṣafi anelmad-nni, ilaq ad iẓer d acu d la mémoire-ines, lameɛna aseggas-agi ad d-ibeggen iman-is anda yella. Ɣef la mémoire-nni kan, a Mass Cabub, mi d-thedreḍ temxalaf. Tusma, kul yiwen ad iẓer anda i yella, d acu mi yezmer ad iḥfeḍ. Ayen ara t-iǧǧen ad ixdem ahat, deg tnedda ɣef les résumés, tɛiwnen s waṭas. Tineqqiḍin, ad icfu. Effectivement, dagi, mačči nehḍer théoriquement ɣef la mémoire, maintenant c'est comment pratiquer tout ça. Nniɣ-d yakan, tazwara, mi ara teɣreḍ, ma txedmeḍ révision, d'abord il faut prévoir un endroit ad yili calme. Dagi yiwet. Parce que llan kra qqaren s la musique. C'est pas bien. Tis snat, la place i gar ad yili aéré. La musique telha ma testeɛfuḍ lmux-ik, ma testeɛfuḍ. La musique-nni instrumentale telha tikwal. Mais llan kra qqaren xeddmen les trucs-nni, qqaren en même temps smeḥsisen, c'est pas bien. Iqqim-d amkan i gar iɣer akken. Mxalafent ɛla kulli ḥal, les familles, ttawilat mxalafen, mais akken yebɣu yili, ma yella yessaweḍ ad yaf amkan, yeɛni aéré ciṭuḥ, ad yessaweḍ ad izwel ciṭuḥ iman-is akk ɣef la pression, surtout dagi ad yekcem le rôle des parents, nekk ad sen-d-iniɣ la période-agi-nni, c'est pas une période anda ad sexdem la pression, imawlan xedmen la pression i warrac. C'est pas le moment ad nmeslay ɣef les problèmes de famille. Il faut épargner l'enfant. Ǧǧet akkin, ad tefhem kan anda ara yexdem. Bien sûr, bien aéré, la lumière du jour, bien sûr. Teqqim-d après les révisions, il faut varier entre les matières scientifiques et les matières littéraires. Tout dépend de la filière i yexdem uqcic-nni, mais il faut varier. Tis snat, il faut essayer de faire, mi qqaren, des petits résumés. Des petits résumés parce que, akka am les maths, la physique, il y a d acu xeddmen warrac, netta tesɛiḍ des lois irkul, dans un cahier, ils sont éparpillés, et c'est, jemɛen-t-id irkul, xedmen sur une feuille, et tu peux afficher la feuille-agi-nni di texxamt-ik, de temps en temps, avec la mémoire visuelle pour l'enregistrer. Yeqqim-d après d'autres matières, comme la matière l'histoire, balak c'est une bête noire, les élèves littéraires. Akkin skukrunt parce que ḥefḍen, xaṭer aṭas n lmeɛlumat i yellan. Dinna, il faut essayer de faire un travail de, ma d-nniḍ, un petit résumé de la chronologie historique, sinon à la fois, txedmeḍ après le schéma-nni-inek, à partir du schéma que tu peux avoir, ccɣel-agi. Yeqqim-d après les matières, l'arabe, le français, wagi c'est un petit lexique. Tella tayeḍ, mi ara teqqareḍ, qqar-asen i warrac, ma teqqarem, ma trévisim, éteindre le portable. N'essaie pas de couper. Parce que quand on coupe une personne, automatiquement, ma tkupiḍ lɛebd, ad yettu ciṭuḥ. Mazal-aɣ dima yid-wen, ilem 26 12 90 44, 44, ilem 26 12 90 41, semḥ-iyi Mass Cabub, ar deqqal ad nuɣal yid-k. Nesɛa asiwel n Ɛelǧiya, lxir. Azul fell-awen. Lxir, merḥba. Maɛlic, de poser kan une question générale i ccix-agi d-tewwim. Donc, je rejoins acu d-yenna Ccix Boulbiya, c'est-à-dire la croyance, akked yiwen ad yili, c'est-à-dire ddin yesɛa le rôle mliḥ ɣef la préparation du bac. Mais nekkini, en tant qu'enseignante à l'université du département d'architecture, acu, amek, quand j'avais passé mon bac, nekkini les années 90, il faut faire beaucoup de, acḥal les efforts pour avoir un 12. Mais tura, qu'est-ce que j'ai remarqué ? J'ai discuté avec les étudiants et comme j'ai préparé le bac-nsen, xedmen le parcours, même les maths akked la physique, ḥefḍen les annales, les livres-nni, umbeɛd xas akken les moyens, umbeɛd ad yawi le bac-ines avec un 16, umbeɛd mi d-iruḥ akkagi ɣur-neɣ à l'université, umbeɛd il va avoir des problèmes. Nekkini la question de poser aux gars, les enseignants, est-ce que vous en pensez tura, actuellement, le bac-agi n tura, 19 et quelques, c'est un avenir pour notre pays, alors que les époques précédentes, il faut souffrir, il faut se combattre, il faut pour avoir un 12. Dagi kan i tanemmirt. Et bon courage, les étudiants. Ṣaḥit. Tanemmirt. Ar deqqal nettkemmil dima di tedwilt, u tikwal akkagi ad d-ilin isawalen, abeɛda wigad ara yesɛeddin le bac. Nessaram akka ad ɣ-d-siwlen nitni srid, i wakken ad farṣen tagnit dɣa kra les conseils neɣ iwellihen akked Mass Cabub Samir, wa d-yerna f useqsi d-yerna fell-as Ccix Burbiya. Nek zik-nni yeɛteb aṭas le bac i wakken ad d-tawiḍ la moyenne, mxalafen daɣen, ur nettettu ara ahilen beddlen si lawan-nni ar tura. Tura, ayen i d-nenna akka, balak nekkini ɛaceɣ-t, même nekkini, temps-nni nesɛedda le bac, les années 90, balak cwiya avant. Asmi d-qqaren di radio le bac. Asmi d-qqaren le bac. Tura akka, kul lweqt s lweqt-is. Tura, tant pis, amek i qqaren, pour les élèves, ma yella, yeɛni, ur yewɛir ara mliḥ. Eh ben, c'est bien pour les élèves-agi, dɣa le stress ad s-nekkes cwiya belli ur yewɛir ara, acu i yellan, bɣiɣ ad t-id-rnuɣ deg wannect-agi nekkini, balak bac ur ten-tettu ara, belli c'est le choix du sujet, parce que llan deux choix, llan sin les sujets, wagi yettili deg-s aqelleq, irennu uqelleq, wagi nniɣ-as ilaq ad d-nefk au moins cwiya fell-as, amek i nwala, i wakken ur yetqelliq ara l'élève. Tamezwarut, pratiquement, amek i ilaq ad yexdem, ilaq ad ten-iɣer, fkan nefs n ssaɛa en plus, une demi-heure, i wakken ad ten-iɣer, yeɛni ad yextir. Mi yekfa nefs n ssaɛa-agi, ilaq ad yili yextar. Aṭas i yeḍran anda l'élève belli iɛedda ssaɛa, mazal ur yextar ara. Neɣ yextar, yuɣal-d ar wagi, yettuɣal ar wagi. Bac yiwen ad yizmir ad yextir, nekni d aɛawen ad t-nɛawen syagi, s umaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu, ilaq ma yeqqar akkenni ad ixeddem des croix. Des croix i les questions anda sûr ad t-ixdem. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa. Ad iruḥ ar deuxième sujet, hein, waḥed, ad s-yefk waḥed un quart d'heure, ad yernu ad yexdem des croix pour les questions i iwala ad t-ixdem. Mbeɛd ad yeṭṭef les deux sujets-agi, ad iwali anda yerra aṭas les croix, ad t-yextir, ad yerr akkin sujet-nni nniḍen, ur yettwali ad t-iwali. Dagi, i wakken ur yettdipasi ara une demi-heure. Axaṭer nekkni mi nettwali, merra merra, ad tafeḍ amek i d-nniɣ, ad yebdu, ad d-yuɣal, ncallah, wagi d lḥaǧa, yeɛni, ay yilin positif pour l'élève. Aṭas, yeɛni, aṭas n les matières anda ad t-ɛawnen, llan anda iwala ur yezmir ara, ad iruḥ ad yextir un sujet anda yezmer. Wagi, yeɛni, i bɣiɣ ad d-iniɣ, d zzyada, ncallah, ur yettili ara d zzyada n uqelleq, d zzyada n lḥaǧa yelhan. Nesɛa asiwel nniḍen, Ǧamal yid-neɣ, lxir. Ǧamal. Lɛafya, xir, Racid, axir, imekkawen-in, lɛafya. Naɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen txedmem. Yeɛni, ttwaliɣ imawlan, inelmaden. Naɛam. Ma d-yili trimest tamezwarut, ur ten-ḥerṣen ara. Umbeɛd, mi ara d-taweḍ trimest, xas kul yiwen yeẓra dderya-s amek i teqqar, amek, yeɛni, tabeɛ, matala timsirin. Ma d-yaweḍ les examens, le BEM, neɣ le bac, neɣ les compositions, ad yesseḥras di lweqt-nni, di ssmana-nni. Yella wayen i yezmer ad t-ikkes, yesnam-as i dderya-ines, di lweqt-nni wwin-as les compositions, ama di lweqt-nni trimest tamenzut, neɣ tis snat, neɣ ur yettɣimi ara ma d as-, yella wayen ad s-tneqseḍ, mais mačči kullec ad s-tekkseḍ, bezzaf. Axaṭer bac mačči mi d-yewweḍ ar iman-nni lweqt n lbak neɣ le BEM di ssmana-nni, ad tḥerṣen, au moment yili, ad tili yessaɛez leqraya-ines, lbak neɣ le BEM, ma yesɛa akayad-nni, ilaq ad t-yessaɛez deg imir-nni. Ilaq ad s-tili deg wul, mačči kečč ad t-iḥerṣen neɣ nekk ad iḥerṣen. Mačči d nekkni, ilaq ad yili di lɣerḍ-is. Ilaq ad yili iḥemmel inat. Ilaq netta ara d-yettmektin di ssmana-nni, ur s-qqareɣ ara. Ad s-kkseɣ aɛawaz-nni, wi ad t-qerɛeɣ, wi ad t-qerɛeɣ mbeɛd, ur s-ttḥerṣeɣ ara, ruḥ ad teɣreḍ tura, ruḥ ad tɛeddiḍ, puisque am yewweḍ lbak, 4 ayyam i k-mazal, 5. Ilaq annect-agi nehna yilin seg wul, ilaq di lɣerḍ-nsen ara ilin, bac ur s-nxeddem ara l'angoisse, nekkni daɣen ur s-nxeddem ara iman-nneɣ l'angoisse. Tella tayeḍ-nni daɣen di lakul daɣen, ma ruḥen, ma ttqabalen lecyax, ur tuɣal ara am l'armée, ma tebɣa l'armée. Tanemmirt. Ṣaḥit a Ǧamal. Ih, d annect-agi ilaq, qabel, yeɛni, ccix s ucmumeḥ. Naɛam, ṣaḥit. D annect-agi bɣiɣ ad iniɣ bac ad yili agemmaḍ ur nettdemma ara, ur nettdemma ara s imawlan. Kullec yella deg ifassen-nneɣ, daɣen ar imawlan. Ad nessefqad daɣen i tazwara ar iɣerbazen, mačči kan ma d ass-nni ara yesɛeddi, ara as-neqqar ur tbeddiḍ ara, atan akka. Acmi ifut lḥal, acmi bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt. Ṣaḥit, Ǧamal, nettmenni afud igerrzen inelmaden irkelli, nekk ad teǧǧeḍ lɣerḍ-is, anɛam. Kan, ma yessemḥem, yeɛni, ad d-rnuɣ kan yiwet, axaṭer d tineqqiḍin yelhan mliḥ, igerrzen u yektaf. Tella tamsalt, ma yili une matière, par exemple, ass-agi yesɛedda, neɣ deuxième jour, ad tafeḍ ur yexdim ara amek ilaq. Psychologiquement, atan yeɣli. Les parents dagi, llan les parents deg yettɛassan, les professeurs, mais les parents surtout. Ilaq ad s-inin a mmi mazal une autre matière, ttu tin akken iɛeddan, ttu-tt, tin akken iɛeddan, xlaṣ, ur hḍer ara fell-as. Ilaq tura keččini, a mmi mazal la matière-agi d-yusan, ad txedmeḍ deg-s, akkagi nwala aṭas, wwin-d peut-être des notes, disons, 10, 11, 9, mais di l'autre matière-nni d-yusan, wwin-d 15, 16, wwin-t-id. Donc, ilaq yiwen ad soutenir, surtout les parents, les matières-nni d-ileḥḥun, mačči tin iɛeddan. Ḥaǧa iɛeddan, ifut, yuɣal min, lḥaǧa iɛeddan, iɛedda. Imut, ilaq ad s-yini a mmi azekka, atan tesɛiḍ la matière, ncallah ad txedmeḍ xir. Toujours d ttafa'ul, atan ihḍer-d fell-as ccix, ttafa'alu xayran, d asirem, ad s-yini azekka, ncallah, di la matière-agi d-ileḥḥun, ad txedmeḍ mliḥ, tu vas donner à fond, même la deuxième, lukan ur ixeddem ara mliḥ, ad s-yini, a mmi, mazal la troisième-nni, arama kfan xemsa wussan. Akkagi d-ttawin akayad-agi n lbak, u kul yiwen acḥal ad t-iweffeq Rebbi, ncallah, deg-s. Ncallah. Surtout, anɛam, semḥ-iyi. الشيخ بوربية أثار نقطة هامة وهامة جدا تتعلق في اختيار الموضوع. وهذا surtout هذه بالنسبة للتلاميذ النجباء. التلميذ النجيب هو دائما يبحث على أحسن نقطة، وبالتالي بعض التلاميذ تجد أنه يعني إذا entamé التحرير، بدأ يخدم، وبعد مرور وقت كبير يحوس يرجع للموضوع الثاني، وهذا خطأ، وبالتالي راح يضيع كلش. احنا ننصحوا التلاميذ من درك، عندهم نصف ساعة، نصف ساعة خاصة باختيار الموضوع، يقرأ مليح الموضوع، وكما تفضل الشيخ بوربية، ويدير، يوزن، يعني وين عنده القدرات، وين يتفاعل مع الموضوع أحسن، ويبدأ الموضوع. Une fois يبدأ الموضوع تاعو، ما لازمش يتراجع. ماشي على جال نقطة ولا نصف نقطة راح يروح له كل شيء. ولكن الشيخ، يعني فقط باش نتأكدوا عليها، لأن في بعض الأحيان ad iḥṣel deg yiwen سؤال واحد. Dɣa ad t-yeǧǧ. Ur t-yettaǧǧa ara. Ad d-yuɣal ɣur-s, même lmeɛlumat ad yehder-d ccix aṭas psychologiquement, lmeɛluma ad d-tas mbeɛd. Donc ad ikemmel, ad yeǧǧ aseqsi-nni, ssual-nni, iṭerku, ad ikemmel les autres exercices, neɣ les autres questions, ad d-yuɣal ar ɣur-s winna. Ma iruḥ ad yeǧǧ, c'est pas, yani. Mass Caboub, kemmel kan di nnaṣayḥ. Les parents, ufan Rebbi le dernier jour, il faut détendre. Ad ttcmumuḥen yid-s, ad ttaḍsan yid-s. C'est très important. Un sourire ne coûte rien, mais produit beaucoup. ضحك، ابتسامة في أخيك صدقة. Jbabi baṭel. Tella temsalt kan bɣiɣ ad tt-id-adreɣ dagini, nekkni la société-nneɣ ur neskan ara leḥmala-nneɣ i yimawlan-nneɣ. Nesɛa ciṭuḥ les réserves akkenni, xas akkenni neskanay-asen balak udem-nneɣ yefqeɛ, mais au fond ur d-neskan ara. Nekk acu ad d-iniɣ, nekkini ad sen-d-iniɣ ufan Rebbi ilaq ad tesbinem, surtout la veille, la veille-nni, ad tkecmeḍ texxamt, ad tessineḍ lǧanaza i yellan, il y a personne, il y a le calme, il y a, non, il faut détendre l'atmosphère, c'est qui va faire ce travail-là, c'est les parents, notamment les mamans. D'ailleurs, j'ai discuté avec une maman dernièrement, tenna-k xedmeɣ ɣer lkuraj, wakken ihḍer-d i mmi-nni, iɣaḍ-itt mmi-s deg yiḍ-nni, qu'est-ce qu'elle a fait, tenna-k jemɛeɣ-d akk lkuraj-inu, parce qu'en fin de compte, c'est tqelqen mliḥ. Tenna-k ruḥeɣ ɣur-s, ɛennqeɣ-t-id, c'est le câlin, c'est très important. Un câlin, ur nxeddem ara lkala nekkni. Ma tuḍneḍ, ma tesɛiḍ opération, tesɛiḍ ṭṭbib, ad k-id-ixdem un truc de rien du tout, mais il va te rendre très, très important. Nekkni ɣur-neɣ ur nesɛi ara tagini. Ad d-tbeggneḍ leḥnana i warraw-ik. Eh ben, son fils, le lendemain, il était très, très bien, il a très bien travaillé, surtout mi ifad ccix dinna, yerna ikemmel-as s ujmumḥ-nni, c'est bien. Donc, tagini, côté psychologique, teqqen ɣer ugrud. Tura, ayen yeɛnan agrud-nni lui-même, parce qu'en fin de compte, c'est lui. C'est lui l'acteur. D netta i teɛna temsalt. Dinna, la veille-nni akka d-nniɣ yakan, tura ma bɣam ad nelḥu s leɛqel, s leɛqel, ad d-nehwa lbak, parce que kul ma nleḥḥu ar zdat, kul ma nesqelliq-iten ciṭuḥ. Mais maɛlic, ad yeqqel ad yekkes, ad naweḍ ar wanect-nni. Donc, la veille de l'examen, la nuit, tura le BEM ass n lḥedd, la veille-nni akka d-nniɣ ad iheggi bnadem kullec, il faut faire sa toilette, bien sûr, ad yessired bien, ad iqeɛɛed iman-is. Lendemain, ad ikker cwiya zik bien, ad iṣeḥḥer, bien sûr, puisque Remḍan. Il va essayer de s'habiller avec une llebsa i iḥemmel, llebsa i yeffɣen fell-as, llebsa i yettḥussu iman-is à l'aise. Xaṭer llebsa tesɛa l'importance ɣef la confiance en soi. Illa kan llebsa-agi coupée, mačči d coupée s tiẓeṭ tamment. Donc, ilaq ad ibeddel les comportements-ines mliḥ, yernu stress, ibeddel ama s kul ḥaǧa yeffɣen, ilaq ad ikemmel kan dans le comportement normal. Exactement, dagi i s-d-nniɣ, dagi i s-d-nniɣ. Ad icebbeḥ. Ar tmeɣra. Ar tmeɣra, mais s wayen i tuɣ tanumi yakan. Xaṭer tinna, dima tikkelt akken, un enfant iruḥ-d en costume avec cravate, les élèves, ils étaient en train de sfeqɛen akken ciṭuḥ. Donc, ad axuya ad rseɣ akken lḥaǧa yeffɣen fell-i zeddiget, ḥemmleɣ-tt, c'est tout. Isfilt i wayen yelhan. Bien sûr, mais mi leḥqeɣ ɣer centre d'examen, la ad kkreɣ ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ. Bien sûr, mi leḥqeɣ ɣer centre d'examen, dinna, il faut bouger. D'abord, ad twaliḍ le centre d'examen, généralement, lakul-nsen, généralement, lakul nniḍen. Dinna, ad d-tafeḍ imeqqaren, le secrétariat, le chef de centre, widak-nni ruḥen-d ar dinna i keččini. Ilaq ad tesduḥen, ad k-ɛassen, ruḥen-d ad k-wensen. Ilaq ad k-sen-id, ama d la police, ama d la sécurité-nsen, ama d les pompiers, d lwens akk d-ruḥen wannect-nni. Dinna, qu'est-ce qu'il va faire? Ma yessemḥeḍ, yeɛni, ad kemmleɣ kan ciṭuḥ-agi. Dinna, melmi yekcem ar dinna, il commence, il faut éviter nnan-d. Ma kni nnan-d, mebni lmeǧhul. Sla. Anwa i k-d-yennan? Parce que yella wala k-yennan, sla. Donc, il faut éviter akk licaɛat-agi. Akka i k-yenna ccix, le portable, il faut, ma yella ur k-d-tsawal s wadda. Ur k-id-tessekleḍ ara, ur k-id-tessekleḍ ɣef yiman-ik, ur k-id-tsawal ara, xaṭer ma tewwiḍ-d ad tɛasseḍ kan melmi ara txedmeḍ, donc il faut l'éviter. Mi tkecmeḍ centre d'examen, il y a l'affiche dinna, les numéros, chercher ta place. Une fois ça a sonné, maintenant ça commence le mouvement-nni. Parce qu'en fin de compte, c'est la délivrance. Le jour J, c'est la délivrance. Après, aseggas kamel ur tqelleq, yewweḍ-d wass anda as-tiniḍ xlaṣ, basta, c'est bon, dayen. Ass-agi tura nesteɛfu dayen. Et ça va être une fête, akka i k-yenna ccix. Mi ara kecmeɣ la salle, dinna le rôle de l'enseignant commence yettbin-id. Ma kecmeɣ la salle, ad d-tafeḍ, ẓac ma tlata les enseignants i yellan neɣ d acu, il y a des enseignants, tlata les enseignants. Dinna ma kecmeɣ la salle, mi ara yekcem ugrud la salle, la première chose, il faut se tenir dans une position confortable. Ɣef ukersi, tafeḍ iḍan kra, xeddmen ifassen-nsen, décontractez-vous, commencez à réfléchir, win ad tṣurti, yelha bac l'élève ad iẓer. Mais yella l'élève yella dans une classe, il était gêné, marra, marra, Allah ɣaleb, yeɛni, yiwen ccix yeqqim sufella uqerruy-is, neɣ kada, ulac uɣilif, as-yini tejjinaḍ-iyi neɣ acu, ulac uɣilif. Ilaq l'élève ad iẓer akka, ilaq ad yili à l'aise daxel la classe, ma yella yeḥwaǧ les feuilles, as-yini efk-iyi-d d lḥeqq-is, ilaq ad yili très à l'aise, ad yertaḥ mliḥ daxel la classe, ur yesɛu ara ḥaraǧ i wakken ma yeḥwaǧ ḥaǧa. وهذا يا شيخ justement اللي احنا نطالبوا التلاميذ يجوا قبل الوقت. هاد المدة اللي يبقاها داخل الحجرة راح تنقص له من القلق هذاك اللي كان عنده، وبالتالي يتأقلم مع الوضع، يتأقلم مع الحجرة، مع الحراس إلى آخره. والعكس إذا كان جا متأخر ولا juste في الوقت، il n'aura pas le temps باش يتأقلم مع الوضعية. وبالتالي احنا نطالبوا التلاميذ والأولياء تاعهم، au lieu باش يجي à 9 heures exact، يجي à 8 heures، أبواب المركز تكون مفتوحة على الساعة 8، ومن 8 ل 9، plutôt من 8 ل 8:30، الترتيبات الأولية هذيك. À partir من 8:30 ل 9، هاد نصف ساعة هذه في الحقيقة راه مذكورة même في الاستدعاء تاع التلميذ، هاد نصف ساعة تعتبر تأخر. وبالتالي احنا parce que les années passées لقينا مشاكل كبيرة مع المترشحين، وين احنا عندنا تعليمات باش، وعطيناها رؤساء المراكز، أبواب المركز تغلق على الساعة 8، الساعة 9 تماما، à 9 heures exact. يعني عند فتح ظرف الموضوع تغلق الأبواب. وبالتالي احنا نقول للأولياء، حاولوا، ماشي حاولوا، لازم تدوا ولادكم قبل الوقت. Tanemmirt. Anɛam, a Cabub, qbel ad nsali. Qbel ad nsalim, justement, c'est très important. Exactement, mais je vais essayer d'être plus bref, parce que dagi, le moment décisif yewweḍ-d. Ma lḥeqqa di la salle, kif nniɣ, je commence à faire le stress, je peux le gérer par la respiration. La respiration abdominale. S leɛqel, respirer profondément, expirer deux, trois fois. Ad ṣṣurt-ina, kif nniɣ, ṣṣurt-ina, d acu yelha, bnadem ad الفاتحة تكفي، الفاتحة، سورة الفاتحة تكفي. Sinon, kif ma d-ixdem le sujet, dagini, il faut, la première des choses, il faut remplir les renseignements ɣef la feuille d'examen. Isem-is akken yella dinna, akken yella dinna. Tagi yiwet, les sujets. Pour les matières, ɣer les sujets, kif yenna ccix zgelli, ɣer-iten irkul. Une fois textareḍ, ma yella la matière scientifique, kkes-d les données-nni, txedmeḍ, tkumaṣiḍ txedmeḍ le brouillon directement, D acu kan, ad fkeɣ kan un exemple, c'est un conseil très important. Il faut utiliser le brouillon, d acu kan, mi ara xemmeɣ, mi ara bduɣ la question, bduɣ deg wayen isehlen, wa terqim l'as'ila, qal الإجابة على السؤال الثاني, ad xemmeɣ di le brouillon, sin akin ad t-rreɣ directement sur la feuille d'examen pour avoir cette confiance en soi. D acu kan, Naɛam, yeǧǧa-yaɣ lweqt-nni. Tanemmirt, ad sen-nini afud igerrzen i yinelmaden-nneɣ ara yesɛeddin. Ur tettu ara, llan inelmaden ur yesɛin ara yakk iqelleq-agi, ttruḥun akken ilaq ar iɣerbazen. Ttmenniɣ-asen afud igerrzen, u ncallah lwilaya n Tizi Uzzu ad d-tifrir ula useggas-agi n 2017. Taɣuri. Taɣuri. D timlilit n tmussni d unadi d leqraya. D tamuɣli ɣef uḥric uselmed n lḥirfat d leqraya s umata di lwilaya n Tizi Uzzu. Taḥawact n 11 sɣur Salem Xelwi, ɛla xir. Racida, wid ad slen di yal tama, lawan azul, ṣbeḥ lxir fell-awen. Taḥawact ara d-nebdu s tirza i yexdem ṣṣbeḥ-agi lwali n Tizi Uzzu, Muḥemmed Buderbi.